Ymlonyddwch, medde'r sarnydd, ymlonyddwch a dysgwch mae my fi sydd ddiw, yn ddyrchafedig ymysg y cenhedloedd, yn ddyrchafedig ar y ddaear. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni. Ac ar fore Sul newydd, i ni'n diolch am hynny. Croeso i'r Oedfa. Diolch am gael cyfle i gwrdd â'n gilydd, os mae'n rhithiol yn hanes rai. Diolch am y cyfle i ymlonyddu ac ymdawelu ac adnewyddu yn ysbrydol. Wrth edrych ymlaen i'r wythnos, yr unig gyhoeddiad yw fod côr y Tabernacl yn cwrdd nos Fawrth am 7. Ac yna Sul nesaf, y parchedig William Wyn Roberts Caerdydd fydd â gofal yr Oedfa am 9:45. I ni falch i weld Sian yn y cwmni. I ni bod yn meddwl dipyn amdana ti a'r teulu a dy fam yn arbennig. I chi'n gweld ar gefen y Koinonia hanes y gynhadledd sydd i'w chynnal yn Durban, De Affrica, yn ystod y dyddiau nesaf yma. Ac i ni'n dal ar y cyfle i ddymuno'n dda i'r Gweinidog ac i ysgrifennydd cyffredinol yr Undeb wrth droi am Durban i gynhadledd ECWM. Pob endith ar y daith ac i'r gynhadledd, a dewch nôl yn saff. Fe dderbynwn ni'r offrwm yn awr, os gwelwch yn dda. O ddiw ein tach nefo a sanctaidd, yn ôl yn harfad yn gofyn sydd erbyn yn y rhoddion hyn i werthau. Felly, derbyn ydyn ni'n gofyn sydd erbyn na hefyd yn yr un modd. Gan fod gofyn o lle enw ac yn hiliant yn harfod i ysgrifennu. Hyfryd gael eich cwmni chi unwaith eto. Wel, ydych chi am gael dod i wledd, ydych chi'n gael dod i'r wledd gyda fi heddiw. Mae da i wledd, dwi eisiau eich gwahodd chi iddo fo. Reit. Ac efallai bod y llun yma sydd ar y sgrin yn gipolwg o bosib i ba wledd ydw i'n eich gwahodd chi. Ond fe geith i ddatgelu nes ymlaen. Ond cyn fy'n gam ymhellach, gadwch i ni ganu yn rhif 597 597. O ysbryd byw dylifad rwom, byw had y waith a grym y groes. O ysbryd byw tyrd gweithia ynom, gymhwysa ni i her ein hoes. Ac yn y blaen 597.
Mae'r wledd gyntaf yn dod o yr Efengil yn ôl Marc ac i benod 6 adnodau 21 i 25 y fan hyn gen i. Ac mi fydd yr ail wledd yn dilyn wedi hynny. Gledd, wrth gwrs, Herod a Iesu'n bwydo'r 5,000 sydd gyda ni yma. Ond gwelodd Herodias ei chyfla pan oedd Herod yn dathlu i ben blwydd. Roedd ei brif swyddogion, peneithiaid y fyddin, a phobl bwysig Galilea i gyd wedi gwahodd i'r parti. Yn ystod y dathlu, dyma ferch Herodias yn perfformio dawns. Roedd ei wedi plesio Herod a'i weisteion yn fawr. A dywedodd Herod wrthi, gofyn am unrhyw beth gen i, a byddai'n ei roi i ti. Rhoddodd ei air iddi ar lw. Cyd i beth bynnag rwy ti isio. Hyd yn oed hanner y deyrnas. Aeth y ferch allan at ei mam. Am beth wna i ofyn, meddai wrthi. Gofyn iddo am ben Ioan Fedyddiwr, meddai mam. Felly dyma hi'n brysio nôl i mewn at y brenin gyda'i chais. Ac yna Iesu'n bwydo'r 5,000. Roedd hi'n mynd yn hwyr. Felly dyma ei ddisgyblion yn dod ato a dweud, mae'r lle yma'n anial ac mae'n mynd yn hwyr. Anfon y bobl i ffwrdd i'r pentrefi sydd o gwmpas, iddyn nhw gael mynd i brynu rhywbeth i'w fwyta. Ond atebodd Iesu, rhowch chi rhywbeth iddyn nhw i'w fwyta. Beth? Ni? Byddai'n costio ffortiwn i gael bwyd iddyn nhw i gyd. Ewch i weld faint o fwyd sydd ar gael, meddai. Dyma nhw'n gwneud hynny, a dod yn ôl a dweud, 5 torth fach a 2 bysgodyn. A dyma Iesu'n dweud wrthyn nhw am wneud i'r bobl eistedd mewn grwpiau ar y glaswell. Felly dyma pawb yn eistedd mewn grwpiau o 100 i 100. Wedyn dyma Iesu'n cymryd y 5 torth a'r 2 bysgodyn ac offrymu gweddi a diolch i Dduw. Torodd y bara a'i roi i'w ddisgyblion i'w rannu i'w bobl a gwneud yr un peth gyda'r 2 bysgodyn. Gafodd pawb ddigon i'w fwyta. A dyma nhw'n codi 12 llon basged o dameidio o fara a physgod oedd dros ben. Roedd tua 5,000 o ddynion wedi cael ei bwydo yno. Mae bendith Duw ar y darllian a'r gwrando ar yn cyfarni bore yma. Mae gadwch i ni barhau drwy ganu Emyr Rhif 146. 146. Bydd yn dawel yn dy Dduw, ymlonydda ynddo ef, ac yn sŵn a therfus byd fe gei ynddo noddfa gref. Ac yn y blaen 146.
gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gadwch i ni weddio. Bydd yn dawel yn dy ddiw, ymlonydda yn ddo ef. A da ni'n diolch i ti arglwydd yn bod ni yn gallu ymlonyddu yno ti yn awr. Eith geisio di i wrando arnat, i gyflwyno i ti yr hyn sydd ar yn calonna a'n meddylia. Da ni'n dod gyda'r dyfrondi gyda calonnau gostynedig i geisio deall ac ymgorffori'r gwersi o thair y bore yma. Ac yn diolch i ti am y gair yr ydym ni wedi ddarllen o Marc 6. Lle gawn yn atgoffa o'r darpariaeth rwy ti yn ei roi i dy bobl. Y tosteri o ti yn ei ddangos, a'r ffordd gwirthiol yr wyt ti'n gweithio yn bywydau ni heddiw. Ti yw'r bugail da sy'n gweld anghenion dy bobl, ac yn darparu yn helaeth. Da ni'n dyfoli di, dy fod ti yn datgelu dy natur ddwyfol o thgariad dofn tuag ato ni. Yn diolch arglwydd dy fod ti wedi'n caru ni gymaint, ac yn y cariad yna ydym ni'n profi dy ddarpariaeth di. Da ni'n cyffesu arglwydd yn bod ni'n aml yn ama dy ddarpariaeth di. A maddau ni am yr amseroedd hynny ydym ni wedi dibynnu ar yn cryfder yn hunan, yn lle ymddiried yn dallu di. Yn union fel porthais di'r 5,000 arglwydd, gyda'r 5 torth a'r 2 bysgodyn, rwyt sy'n darparu ar gyfer ein hanghenion corfforol, ond yn fwy na hynny'n ysbrydol. A hynny mewn ffordd sydd yn rhagori ar yn dealltwriaeth ni. Da ni arglwydd yn dyrchafu ein anghenion ger dyfrondi. Yn union fel y tosturiaist wrth y terfaudd a dysgu llawer o bethau iddyn nhw. Tywys ni yn ein cyfnod o amau o ddryswch weithiau ac yn ein hanen. Helpa ni eistedd wrth dy droed dyn ogystal i ddysgu gennau ti. I arglwydd, da ni'n dod yn ymwybodol o'r ledd o groeso, o'r ledd o dosturi ac o gariad wnaeth y 5,000 a mwy o bobl ei brofi. Ond mi wyddon ni arglwydd yn byd ni bod hefyd gledd lle mae Herod yn byd mewn aml i man heddiw, sydd yn mygu, sydd yn sathru. Yr anghyfiawndera hynny, y cyfnodau o ryfel yn byd ni. Da ni'n gweddio arglwydd dros arweinwyr a rhai sydd mewn safleoedd o awdurdod felly. Iddyn nhw ymddwyn gyda'r un tosturi a doethineb a ddangosodd Iesu. Helpa pob un ohonyn nhw hefyd i weld anghenion y bobl ac ymatab gyda chyfiawnder a thrigaredd. Ar gyfer ein cymunedau a'n teuluoedd, gofyn nhw'n amundod a chariad.
A bod ni adlewyrchu'r heilioni a'r gofal a ddangoswyd i ni yn Iesu. A rannu'n bendithion a'n gilydd a chydweithio i ddewallu anghenion yn gilydd. Arglwydd ymdawelwn am ychydig i gyflwyno'n gweddiau personol i ti, gweddiau hynny sydd ar yn calona a'n meddyliau. Cyflwyno nhw i ti yn awr. O Dduw ein tad atgoffa ni mai ti yw ffynhonnell popeth sydd ei angen arno ni. Helpa ni ymddiried yn dy ddarpariaeth ac i rannu dy gariad gyda'r rhai o'n cwmpas. Gyfynwn ni hyn yn enw yn Arglwydd Iesu Grist, yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn yr wyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag y drwg, canis eiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, gadwch i ni barhau drwy ganu ymylif 312, 312, o nefol a ddfwyn oen sy'n llawer gwell na'r byd, a lluoedd maith y nef yn rhedeg arno i bryd, dy ddawn a thras ath gariad drud, sy'n llanw'r nef yn llanw'r byd. Ac yn y blaen, 312.
Tasa chi'n mynd i wledd, beth sa chi'n ddisgwyl gael ei fwyta? Bwyd. Ia, bwyd. Chi'n gwybod, mae yna wahanol fathau o wledd o bosib, does? Un ai bod o, chi'n gwybod, mae yna wledd priodas, lle da chi'n cael 3 cwrs, weithiau mae'n 4, neu mae o'n wledd lle mae yna rhywun wedi paratoi byffe ar eich cyfer chi, ac os oes a folafont yn rhan o'r byffe, wel, mae hynna'n yn gymeradwy iawn o bosib, dydy. Ond, ia, gledd cyntaf Herod ac yna'r ail ledd gan Iesu yn fan hyn. Y byrddau, y ddau fwrdd, maen nhw'n cael ei galw, maen nhw'n gyd yn dod yn henod 6 marc, felly. Ac mae y ddau fwrdd yma, y cyntaf gledd Herod, felly yn arwain yn dydy, at farwolaeth drasig Ioan Fedyddiwr. Ac yn dilyn hyn, da ni wrth gwrs yn gweld Iesu yn bwydo'r 5,000 yn dangos tosturi ynde. Ond yn fwy na hynny, yn paratoi ar gyfer eu anghenion nhw. Ac mae gledd Herod yn ddarlun o rym bydol, y pŵer bydol felly, a'r gormodedd sydd i'w gael. Mae'n paratoi gledd mawr yn dydy i'r swyddogion, peneithiaid milwrol a bobl fawr Galilea, fel mae'n cael ei ddeud yn Marc 6:21. Ond mae'r wledd gyntaf yma, fodd bynnag yn cael ei llygru yn dydy gan ofn a manipuleiddio. A'r hyn sydd yn digwydd ydy bod Herodias, gwraig Herod felly, yn defnyddio ei merch i drin Herod i orchymyn, wrth gwrs, Herod i ddienyddio Ioan Fedyddiwr. Ac mae Marc 6:24 yn deud wrthyn ni aeth i allan a dweud wrth ei mam beth o fynaf amdano. Ac yna atebodd hitha pen Ioan Fedyddiwr. Ac arwyn yr hyn da ni'n ei weld ydy bod ti wedi byrsio i fewn wedyn i roed y cais yma i Herod felly. Ond allech chi ddychmygu fod yn y wledd yma o gwbl ynde? Sut fath o bobl fysa wedi bod yn rhan o'r wledd yma? Dwi am roed eiliad i chi jyst i feddwl am hynny, am eiliad, i feddwl am y bobl fysa yn dod i'r wledd yma. Meddwl am beneithiad milwrol a gwir blaenllaw o Galilea fel oedd Marc yn ei ddeud felly. Efallai'n meddwl am pwy fysa o amgylch y bwrdd yna heddiw ynde. Pan dyn ni'n meddwl am bwrdd Iesu wedyn, tosturi a darpariaeth sydd gyda ni yma ynde. Tosturi a darparu. Pysgod a bara, dim folofont y fama, dim jeli, dim ice cream, ond y pethau sylfaenol. Pethau hynny fydda ond wedi bod yn fodd i bobl fyw arnyn nhw mewn gwirionedd. A chi'n gweld y llun yma tu ôl i mi. Darlun felly o'r swper porthi'r 5,000. A mae o'n darlun mwy modern felly. Mae yna feic yma, pawb mewn ffordd fel tasa gen nhw bicnic efo nhw felly. Ond cyfarbyniad, mae yna lun arall hefyd, neu cyn hwnna bosib. Ond cyfarbyniad sydd yma i fwrdd Herod ynde, sy'n cael ei nodi gyda tosturi a darpariaeth.
Ac mae Iesu'n gweld tyrfa, ac mae o'n tosturio wrthyn nhw. Ac yna oherwydd ei bod nhw, mae o'n tosturio oherwydd bod nhw fel defaid heb fugail, bod nhw ddim yn cael eu harwain felly. Ac felly mae Iesu'n tosturio wrthyn nhw ac yn dechrau dysgu y dyrfa. Ac wrth gwrs, beth sy'n digwydd wedyn ydy mae hi'n mynd yn hwyr, ac wrth gwrs mae bobl yn dechrau llwgu, felly maen nhw isio bwyd felly. Ac mae'r disgyblion yn deud wrth Iesu, wel, anfon nhw adra neu anfona nhw i mynd i nôl rhywbeth i fwyta iddyn nhw hun, ond mae Iesu'n dweud, wel, rhowch chi rhywbeth i fwyta iddyn nhw. Yn amlwg mae angen i'r rhain cael ei darparu. Yn amlwg mae nhw angen darpariaeth. Dangoswch chi dosturi tuag atyn nhw, ynde. A'r hyn sy'n digwydd ydy bod nhw'n casglu yr bara a'r pysgod ynghyd. Ac wrth gwrs mae Iesu'n bendithio ac mae digon i bawb felly. Digonadd a bendith ydyn ni'n ei weld wrth y bwrdd yma. Yn wahanol i wledd Herod, mae pryd Iesu, y gledd Iesu, yn arwain at ddigonedd a bendith. A mae'n deud ym Marc 6:43, achododd i disgyblion deuddag llond basgiad o ddarnau o fara a physgod wedi torri. Nid dim ond digon, ond mwy na digon ynde. Mwy na digon, ia, yn gorfforol yn fan hyn, ond yn fwy na hynny yn ysbrydol ynde. Iesu, rwy ti'n digon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Ia, dyma Iesu. Am eiliad eto dwi am i chi feddwl am y bobl hynny sydd o amgylch bwrdd Iesu rwan. Pa fath o bobl sydd yn dod o amgylch bwrdd Iesu y wledd yma. Wrth edrych ar benod 6, cyfarbynnu ydyn ni. Cyfarbynnu rhwng y ddau bwrdd, bwrdd Herod a bwrdd Iesu. Herod yn cael ei yrru gan falchder, gan bwer, gan manipuleiddio, sydd yn arwain yn y pen draw at farwolaeth. Lle mae bwrdd Iesu'n cael ei yrru gan dosturi cariad a darpariaeth, gan arwain at fywyd a digonedd. Mi fydd yr darlleniad yma'n rhan o astudiaeth feiblaidd sydd yn mynd i ddigwydd yn Ne Affrica yn Durban wythnos nesaf gan ECOM. Ac naddo dwi ddim wedi pacio eto, dwi'n mynd mewn llai na 24 awr. Ond mi fydd y darlleniad yma yn benodol yn cael sylw oherwydd fe wnelo fo a grym a phwer yn byd daearol ni ac yn ei gyfarbynnu felly a thosturi Crist. Ac yn ddiweddar mae yna ystadegau yn fan hyn ac mi rydyn ni yn gweld yn fan hyn fod yna gynnydd ers 2019 i 2021 bod yna gynnydd o 122 miliwn o bobl yn newynu yn byd ni, sydd yn dod ar cyfamswm bellach i flwyddyn 2024 yn dros 800 miliwn o bobl yn newynu, ynde. A hynny mewn 43 o wledydd yn byd ni. Ac un o'r bethau mae'r ystadegau ma'n ddeud sydd ar chi'n gwybod deunydd ECOM ar gyfer y gynhadledd. The statistic indicates that the current food system are unfair and unsustainable. Ac os ydy pethau'n cario ymlaen felly,
mae'r ystradegau yna jyst yn mynd i fynd yn waith yn dydy. Mae o'n mynd i gario ymlaen i gynyddu. A da ni'n gweld mae yn nwyrain Asia ac wrth gwrs yn Affrica'n benodol felly. Mae'r cynnydd mwyaf mewn bobl sydd yn newynu yn y byd ni. Yndi, mae'n cael ei arwain gan unigolion, gan systema sydd yn, ydych chi'n gwybod, systema Herod, fyddwn ni yn ei alw fo mewn gwirionadd, lle mae rhoi gormodaeth felly, ac fod yn farus, ond i fod ar drail pawb arall yn ogystal ynddo. Wrth edrych ar y ddau fwrdd felly, da ni'n cyferbynnu am ychydig y fan hyn rwan. Mae Herod yn cynrychioli arweinyddiaeth fyd eang yn dydy, sydd yn ceisio hunan ogoniant a rheolaeth. A mae Iesu'n cynrychioli arweiniad diwiol sy'n ceisio gwasanaethu a bendithio eraill. A mae'r gwahoddiad i fwrdd Iesu'n agorad i bawb yn dydy. Dim ots beth ydy cefndir nhw, gan gynnig bywyd a gwir foddhad. Byw gwerthoedd Iesu, bwrdd tosturi a gwasanaeth felly. Y pwysigrwydd i ddangos tosturi a gwasanaethu eraill sydd yma hefyd ynddo. Pan ddudodd Iesu, wel, rhowch chi rhywbeth iddyn nhw fwyta. Deud wrth y disgyblion i ofalu oedd ynddo. I wneud yn siŵr i bod nhw'n gwasanaethu. Matthew 20:28 yn dweud yn union fel na ddaeth mab y dyn i gael ei wasanaethu, ond i wasanaethu, ac i roi einioes yn brydwerth dros lawer ynddo. Mae rhaid i ni ymddiried yn arpariaeth diwan yn cyfar ni. Hyd yn oed mewn amgylchiadau anodd. Philippiau 4:19 a bydd Duw yn cwrdd â holl anghenion yn ôl cyfoeth ei ogoniant yng Nghrist Iesu. Tro dwytha fi eisi yn ei Affrica yn ôl yn 2011. Dwi'n rannu un stori fach i chi fan hyn i gloi, lle dwi wedi profi llawenydd a digonedd wrth fwrdd Crist. Ac fi'n cofio fel cenhadwr yn mynd allan i Dde Affrica, o'n i yn mynd i fod yn genhadwr am jyst iawn i flwyddyn, reit? Ac mi roedd 12 ohonan ni, da chi'n gwybod hyn, da chi wedi cael y stori yma o blaen gen i, ond o'na 12 ohonan ni, a'r 12 ohonan ni o wahanol gefndiroedd. Mi ro'na rhai yn hynod dlawd, yn dod o wledydd da ni yn galw'n drydydd byd, ond wrth ddod at yn gilydd, roedden ni ar yr un cyflog mewn gwirionedd, oedden ni'n cael pres pocad felly. A be oedd hynny yn ei olygu, oedd y rhai oedd wedi arfer gyda mwy, oedd jyst yn gallu picio'r siop i nôl rhywbeth, wel, fwy o sydyn doedden nhw'n methu gwneud hynny. Ond oedd y rhai oedd yn dod o'r trydydd byd ac wedi byw clodi ofnadwy felly, yn gweld fod gan nhw ddigonad felly. A mi nes i ddysgu gwersi hynod bwysig yma'n hyn, oherwydd o'n i'n rhannu stafell gyda Kenneth Catwli o Malawi, tra o'n i yn Affrica. Ac mae Kenneth yn sôn o hyd, a da ni dal mewn cyswllt, yn sôn o hyd y ffordd mae'r y cynheuaf a'r tywydd a'r newid hinsawdd yn effeithio ar eu bywyd bob dydd nhw. Maen nhw'n dibynnu ar y tywydd felly ar gyfer eu bwyd, ar gyfer rhoi to ar eu tai yn ogystal, ac os ydy hwnnw'n methu, yna does gynnwn nhw'n to i'ch i penna. Ac oedd o'n sôn am yr hanes o dlodi felly, mae Kenneth wedi bod yn byw felly. Ac fy mod i'n colli luxuries y gorllewin felly,
Un peth ddywedodd Kenneth wrthai oedd trust in God, mi fydd Duw yn darparu de. Mi fydd Duw yn darparu. Un o'r pethau mae'r Africaniaid yn ei ddweud ydy wynyddiaeth Ubuntu. Ond os ydych chi wedi clywed am Ubuntu. Ond beth mae hwnna'n ei olygu mewn gwirionadd, dwi'n bod oherwydd ein bod ni yn bod ynddo. I am because we are. Y gyda'n gilydd y fanna sydd yn bwysig ynddo. Bod pawb yn perthyn i'r un teulu felly. A chyda'n gilydd drwy weld heibio gwahaniaethau, hiliaeth, anghyfiawnder, mae'r bara sy'n cael ei dorri yn cael ei rannu i bob un sydd o amgylch y bwrdd. Ac felly, i grynhoi, mae gledd Herod yn dydy yn arwain at drin a marwolaeth, tra bod gledd Iesu yn dod a thosturi a darpariaeth a digonedd yng ngwir ystyr y gair Africanaidd Ubuntu, yn bod ni gyda'n gilydd yng Nghrist. Gydwch chi ni weddio. Dar Nefol, da ni'n diolch i ti am y cyferbyniad pwerus rhwng gledd Herod a gledd Iesu y bore yma. Ac felly, da ni'n gofyn i ti helpu ni i fyw yn ôl gwerthoedd bwrdd Iesu, gyda thosturi, gwasanaeth, ymddiriedau a bywoliaeth helaeth. Llanw ein colonna ni a thlawenydd ac arwain ni i fyw yn gymeradwy ger dyfrondi ac wrth dy fwrdd di pob dydd. Yn enw Iesu. Amen. A gadwch chi ni droi at emyr rhif 740. 740. Arglwydd Iesu, arwain fenaid, at y graig sydd uwch na mi. Craig safadwy mewn tymhestlwydd, craig a ddeil yng ngrym y hi. Llechiw naf yng nghraig yr oesoedd, deied diliw, deied tan, a phan chwalor greadigaeth, craig yr oesoedd fydd fy nghan. Ac yn y blaen, 740.
gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fydd o gyda chwi o'i. Amen.